Angkai tabuk Cini Tulasikor RD Block ni Cini All Returning ni TU RIPC ni Block President Cini Boram Genang Obijit Deborma bo Cini TU RIPC ni hoite oro sajak nai oro Cini DM sar ni bo soi tongo 1172 jonani target bojo to kisu subai sukrumboy sanai bo date jono isu khaijak bo date seng jonungka bo amo sai khenare nai Oke, hambai sini kok diwino, misalkan geraman mana bagai, kok kabe nih cung sini, je lama kasus mana, omono sini udesyo, je government nih cung je kok salai je Manthai na ini kok sama nih, itu om Manthai mai nih bukan cung sini lama kasus mana, ini baru wai cung kok itu, hypono accept ya, tam kok official kagus itu, tinggal kayo verification gue DM kayo DM block kayo no, dismissing kayo, enggak amon karena cung sini mah asukan belai duk fotonok sini. Itu nanti orang tunggu 3/9/2022 je kaisa orang district magistrate collector Khowai district Tuirpc bo signature khaya khone bori ka director haipone employment ngi abo tagbo ka aponi ya gulo tunggu block development officer mane 17/12 ikomu khaito last 17/12/2021 rikha abo tagbo kono implement khaije gya inge oro tongote kaisa oro khai district magistrate collector nombobo oro rikha 17/11/2021 কিন্তু 21 ni borok tamsa sungno sung jodi office thangai sawon nong abo mane golai sijon lai thangai chung asu bosor je nung tang thoni ba sung to abo Sung to abo nainan kok ya, কিন্তু official je umuk gafilo ta khaiman begai sung kini belai dukho jono, কিন্তু oro naide oro botongo date 28/4/2022 rika. Inka oro tongote kaisa 7/6/2022. Inka tai kaisa tongoro 28/4/2022. Inka oro tong 28/4/2022. Dito copy oro, gete kaisa tongoro 28/4/2022. কিন্তু aba heke bor kuno thokok maklai. Nggak abon bukan cungte thok jela cini Manthai je mayan sa sung urut blong no mane prosaya ate kaisa kok sung mungor tongo kubang ma norok to hatai kotor rogo bo norok lahar kasoka thangnai bosor rogo ba thangnai sal rogo kasuman bisinte apro Tuirpc hamkrai bedeng ni mantri apro IPF ni khoroksa member kuma jomatia tongmani piaba tabuk apno palto gei tabuk rampodo jomatia no Tuirpc hamkrai bedeng ni mantri ngi tongmani piaba buskang ni sal 2023 ni bisiwo political kaisa koton ma kaisa ko tongo Bidhan Sabha election tongo o election na singi da norok no batui thung tong khan norok le khawa boba hi wansuk chung kai wansuk ta mo chini Manthai chung mana nang na ni election na chung abo wansuk ya tam kai chung no rikha chung no jesar nai chung bo mai tong nai chung agen ko re jak nung cha dia chung rikha nung sa sari ha chung tam kai tong nai manang bai norok ni o ko re jak ya nini mane flag rom na ni ba nini political tong na ni chung abo ko gori ya norok ni je o isur je nahar mung rok je thangnai sal logo bo kabang norok no mo haikena kok ri tong mane kok supungya tamngi kok supungya norok ni khawa boba hero wansuk abono chung wansuk o tam nai chung to so je গণতন্ত্র মানে ডেমোক্রেসি tong mani o system chung khlai tongo haipano chung nainai tobo chesta khai abono chini naharmu ga tini bo jodi sonor no bhai kebo signature phaya ba sapaya ba DM video SDM ba nini Tuirpc hamkrai bedeng ni mantri rampodo jomatia songpano bhai mantri phai nai phiangkai MLA phai nai phiangkai norok ni o sobale boba ki mathangnai chungle muthangmaya abo khai chung mane mas kaisa pun tongnai 2 mas pun tongnai chung abo haini chung por re nga phai sikan hai norok no kok siming ri kalangai tai signature mo haikeno ri kalang khangkai mainya nong thajak wangkai bus kangle nok tam hai statement na sanai abo kho ulni bagai chung wan thuk lai no abo to tini kok saimia jodi mainya nangga abo ulo wan thuk lai tabo tini phai sak joti khai norok or lama je kasumani mathagya mo je lama kasumani le thaini mungtamo omo khai basai bari mane Kamalpur to Khowai thanglai sukhamne lahar high national hambai